Area nang penang pura supo bo. Nang ho sipi, ini sipi no siyor siyor lo. Lasi mane dak nang kibang than pari lagi. Neli ta laso alam si pupo. Ahok abang ke. Lasi mo pen hala Kathar sangho kipu ason mane neli abang ahok lo mo pen Kathar sangho nangthan lo. Halang pa juni. Alam arjulong lo. Laso alam apor abang ke hala jitu non laso solar affected area hala APDCL atum cancel ke ako solar apor non ason tangkang chin men chethan ason ke pini laso situation neli ke. Ami non abang ke nangtum keklem nangli solar project pu along nangtum kosi keklem mati ko. Itum le klem mati ko. Council, CEM, EM, MP, MLA, sita ni phang chok phang phang bom mati ko. Itum chingki pame si han pame mati. Nangtum angbong ya trikuri. Nangtum nang longle do ma ko ladak. Ipura to do ma ve. Ave budi nang kopi apot along jela solar along nangtum ladak lan. Pini arni lan. Jobor si nangkuri nai ke. Itum pi pi po pi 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 po ke. Hala inglong na nangkuki si pi si pi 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 ne ko na. Pini labangso situation abang kita. Hoitu ido khangjang na kubang. Ahok neli personal jongjong pen abang ke isi labangso solar project aphan abang ke ahokpet neli ning pra ek pisa pen alam lo. Isi abang ke bikok si kimi.